Salam sejahtera dan salam UiTM di hatiku. Saya Paulina Roland, pelajar UiTM Kampus Kota Kinabalu, Sabah. Dan hari ini saya akan membentangkan tentang tanggung jawab individu serta kesan pengabaiannya dalam kehidupan bermasyarakat. Seperti yang kita tahu, terdapat 6 konsep tanggung jawab individu dalam Islam, yaitu yang pertama, ta'aruf, yang membawa maksud saling mengenali. Yang kedua, tafahum, persefahaman. Yang ketiga, ta'awun, tolong-menolong. Yang keempat, ukhuwah, persaudaraan. Yang kelima, mahabbah, berkasih sayang. Dan terakhir sekali, yang keenam, takaful, yang membawa maksud saling menjamin. Pembentangan saya pada kali ini akan berfokuskan kepada konsep tafahum. Dalam Islam, dari segi bahasa, tafahum bermaksud saling memahami atau saling mengetahui secara mendalam keadaan orang itu. Dari segi istilah pula, tafahum adalah upaya untuk saling memahami dan mengetahui secara mendalam sesuatu keadaan dengan jelas dan baik yang berkait dengan kepribadian ataupun keadaan keluarga. Terdapat juga pendapat-pendapat lain tentang maksud dari kata tafahum. Antaranya ialah tafahum adalah akar kata dari fahama yang membawa pengertian saling memahami antara satu sama lain atau kelompok dengan kelompok yang lain. Juga, tafahum adalah memandang, menganggap, dan menyelami perasaan seseorang. Dalam Kamus Dewan Bahasa pula, tafahum membawa maksud tahu dan mengerti benar akan sesuatu. Dan tafahum juga adalah daya menyelami dan memahami perasaan atau emosi orang lain yang bersamaan dengan maksud empati. Kita telah mengetahui tentang maksud konsep tafahum dan pendapat-pendapat orang lain tentang tafahum itu sendiri. Seterusnya kita akan melihat kepada kesan positif pengamalan tafahum dalam diri kita. Kesan positif yang pertama ialah kita akan mempunyai ramai kawan. Juga kita akan dapat mengelakkan berlakunya perselisihan faham antara satu sama lain. Selain itu, dengan pengamalan konsep tafahum ini juga kita akan dapat bertukar pendapat dengan orang lain dengan hati yang terbuka. Dengan sedemikian, wujudnya juga perpaduan antara satu sama lain sekaligus dapat mengeratkan silaturahim. Keharmonian sesuatu hubungan juga akan terjaga. Berdasarkan maksud bagi konsep tafahum dan kesan-kesan positifnya, kita juga sadar bahwa konsep ini sangat penting untuk dipraktikkan dalam diri setiap individu. Di sini, kita dapat melihat kesan pengabaian konsep tafahum bagi diri sendiri, keluarga, masyarakat, dan negara. Kesan-kesan pengabaiannya adalah kita akan mempunyai banyak musuh dan susah untuk berkawan. Bagi keluarga pula, keluarga itu akan berpecah belah dan sering berselisih faham antara anggota keluarga karena tiada persefahaman antara mereka. Juga, wujudnya prasangka perkauman dalam masyarakat dan juga menimbulkan rasa tidak puas hati terhadap masyarakat yang lain. Kesan pengabaiannya bagi negara pula adalah negara akan sukar mencapai status negara maju karena rakyatnya tiada persefahaman dan tidak bersatu padu. Di sini saya senaraikan dua cara-cara untuk meningkatkan konsep tafahum dalam diri kita. Yang pertama adalah kita perlulah memahami diri kita sendiri dengan baik. Dengan memahami diri sendiri, perlahan-lahan kemampuan kita untuk berempati dan memahami orang lain juga akan semakin meningkat. Cara yang kedua adalah jangan tergesa-gesa menilai orang lain. Kita akan semakin sulit untuk memahami perasaan orang lain jika kita tergesa-gesa menilai orang lain tanpa ada bukti yang jelas. Oleh itu, kita perlulah mengamalkan dan mempraktikkan konsep tafahum dalam diri kita masing-masing. Hal ini dapat mengubah persepsi kita terhadap orang lain. Jika kita ingin orang lain memahami kita, kita perlulah belajar untuk memahami mereka terlebih dahulu. Hidup akan menjadi lebih baik jika tiada perselisihan faham berlaku.